Cin Sum Podcast YouTube channel panin ah khatvei hong muak kik ing. Tua kong gen dingin bang hiam cih leh, hong tung ding June kha 13 le 14 ni, US gam, Washington DC innkangpi kumpite i omna Engphiudaw sungah a kibawl ding, tua munah UFC kitupna om ding a, tua lai munah Joshua Van zong kihel ding cih thu ahi hi. Hih June kha 13, 14 sungah a kibawl ding kitupnate in bang hanga bawl hiam cih leh, Freedom 250 Fan Fest ci-in ah US in suahtakna a ngah zawh uh kum 250 a cin pahtawina in ah Donald Trump in a bawl ding ahi hi. Hih lai munah a diakdiakin ah tu laitakah leitungah a minthang mahmah hi UFC panin ah mi pawlkhat hong kitum ding uh hi. Tu laitakah champion-te hi taleh, a beisa champion ngah ngeite hi taleh, amau i weight tan tuamtuam panin ah mi sam uh a, ahi zan ni in ah Donald Trump in Joshua Van zong tu laitak flyweight ah champion ahihna tawh kizui in ah Donald Trump in sapna nei hi ci-in ah gen uh hi. Hih kum 250 cin pawi sungah UFC bek tham lo, WWE kitupnate panin zong mi pawlkhat sam ding uh a, tua khit tak ciangin ah lasiam minthangte le menta menta mi kineih siam mi, mi minthangte zong tampi tak sam ding uh a, tua banah lasiam, guitar siam tuamtuamte pawlkhat zong sam ding a, June kha 13 le 14 ni in ah White House innkangpi sungah hih pawipi pen nasia takin ah bawl ding cih ngimna nei uh hi. Hih pawipi sungah a kihel nuam peuhmah le a pai nuamte in letmat lei theihna hun ding pen May kha 18 ni zingsang nai 10 panin ah kilei thei ta ding a, May kha 22 zan nai 10 le nai 2, 11 le minute 59 ciang bek letmat kihong ding hi ci-in zong gen lai uh hi. Hih suahtakna pawipi sungah a kitum ding, UFC panin a kitum ding mi tampi tak om in ah, tuaisai tampi tak om uh hi. Tua teng pen a min in gen suk leng i video sau lo ding ahih manin ah, a mi in ah hong gen nawn kei ning in. Ahi zongin ah tu i angtanpih mahmah le a lawphuai mahmah in bang hiam cih leh, a beisa flyweight ah champion nih vei a ngah ngei khin Joshua Van zong hih Engphiudaw innkangpi, US kumpite i omna innpi sungah hong kitum ding ahih manin ah, tua pen Kawlgam mi khempeuh in angtanpih mahmah in, lungdampih mahmah in, bek tham lo in ah mikim a neu a lian in ngaklah mahmah uh hi. Beisa i et i muh ahi UFC flyweight ah champion a ngah kik Joshua Van Malaysia ah pai ding cih thuthang om hi. Hih a pai nading a hang in bang hiam cih leh, CRC a kici Chin mite i kipawlkhopna community khat in tua lai munah a sap uh hi a, Joshua Van bek hi lo, Kawlgamah lasiam minthang Phiuphiu Caw teng zong sam ding ci-in ah CRC te in pulakna nei hi a uh hi. Tua pawi pen bang ni hi ding hiam cih leh, May kha 27 ni ah kibawl ding hi a, US panin ah UFC ah flyweight tan champion ahi Joshua Van zong hong pai ding a, Kawlgam lasiam minthang ahi Phiuphiu Caw teng zong a omna piantit panin ah hong pai ding ci-in ah gen uh hi. Hih Joshua Van hong zin leh amah pen ei Chin mite tawh a kimu nuam, minam itna a nei mahmah khat hi a, amah i genna bang hiam cih leh, Malaysia zong ka pai nuam a, Thai zong ka pai nuam hi. Kawlgam zong ka pai nuam a, ahi zongin tu laitak hun tawh kituakin ah Kawlgam bel kizin thei nai lo ding hi. Ahi zongin Kawlgam tawh kinai penpen gam, Mizo gam ciang zong zin nuam ing ci-in ah genna nei hi.